Homamedi wa putsalatso ya mo Afrika ke a o dumedisa hohle mo sa disebeletso le bosebeletsi ba setjhaba se fihlang hona teng. Re kena jwalo ka hare ho parliament ya setjhaba. Lenaneo lena ke le tlang ho wena la boraro la beke e nngwe le e nngwe mo maparamente a metse e fapakaneng a kenang moyeng le ho hlahlella maparamente a naha hodima ntlha e tlabe e hlophile jwalo ke lehakwe la ditaba. Mme lehakwe la ditaba ka jeno le hlophisitse hore re tlotla re kgokgwanya puo jwalo le Basotho ba ne ba Natala Afrika Borwa bao re utlwileng hore ka nnete ke Basotho ba bangata haholo ba supang hore ba ntse ba tshwarwa ka bongata haholo difemeng tseo ka lebaka la ho hloka ditokomane ho seng ho tshwerwe le ho ahlolwa ba bangata haholo. Mme o tla hopola hore lenaneo la re ntsha lephola ka jeno re buisane jwalo le monghadi Tshepang Nyakanyaka Makakole mo a neng a bontsha tse ding tsa ditlamorao hore jwale ho kwalwa ha difeme kwano Lesotho ho bakela Basotho ba bangata hore ba ye Afrika Borwa mo e reng jwale ha ba fihla Afrika Borwa e be ba tla hlaelwa ke ditaba tse kang tsena tseo ba ntseng ba dintseng di ba hlaela wena momamedi wa putsalatso ya mo Afrika. Ka jeno motsamaisi wa dipuisano ke Serame Tau wena momamedi wa putsalatso ya mo Afrika, mme e tla re hang ka mora hore re ke re qoqe le Basotho bana ba Afrika Borwa mane Natala re tlahle re tle re tlo utlwa hore na lona le maparamente a metse ka o fapakana e le papisitse le ditaba tsena tseo re tlahle re tlotla re di beya kwano hore na ibe le tlahle le akgele ya lona jwa melangwana ho bona hore le hlahlella maparamente hore na ho ka tswa ka lefele galo e le ho bona hore mesebetsi ya Basotho e a bolokeha le shebile hape le dikamano tsa Lesotho le Afrika Borwa haholo mona mo jwale Basotho ba seng ba ntse ba tshwarwa ka bongata. Kwa male sentse re na le Mme Mathato Mokotjo re bua le yena a le Natala kwana wena momamedi wa putsalatso ya mo Afrika. Mme Mathato o nkutlwa hantle a ke re ha re hle re mathe ka lebelo hle re ke re utlwa hore na o sona le dipalopalo tsa Basotho ba tshwerweng ho tloa ho qadilwe hore ebe jwale Basotho ba ntse ba tshwarwa ka moo ka Natala? Mme Mathato ke a utlwa o sona le dipalopalo tsona ha re na tsona hona ke tsa batho ba kae hobane ba bang ba lokolotse ba bang ha ba so lokoloho ha empa na ba seng ba ile ba hla khotla ba lokollwa ka dipehelo dife? Batho ba lokolotseng batho ba hlaileng khotla ho lokolotse batho ba hlano botho di-file tsa bona di nyametse ha bana di-file bana ba bang bona ba ntse ba le ka hare ha ba so lokollo ho ha bana ba bang ke ba o jwale ho bana lang ditokomane tsa bona tse neng di lokela hore vale e be di kentse ditaba tsa bona o so thwe di nyametse mme ba lokollwa. Ha o akanya fela e ka ba ke Basotho ba kae ba tshwerweng ha o hakanya fela? Mme Mathato mamedi wa putsalatso ya mo Afrika re ke o ka hakanya ile Basotho ba kae? nka hakanya go bonna ba isamano magolong a mararo ka se le dipalo tsa bona hobane hona le ba leya a go re fe fela se etsaetseng e tle re ntse re kena o tse dingwe go re fe hantle ka botebo ho etsaetse jwang ho ile wa etsala jwang ho fihleng wa sepolesa le hore na boemo ba bona ha jwale mo ba tshwereng teng ke bofeng? ho etsa maponesa a la fihla beke tse pedi tse fetileng ba fihla e le bosibu ba kena difemeng jwalo ka ha o sebetsa batho ba bosibu le batho ba motshehare ba fihla bana ba nka ba bosibu motshehare ba kena hape ba nka ba motshehare mona ba re sebetsang teng re na kgethetse mmuso wa South Africa profinseng e ya KwaZulu-Natal e re tseditse dipapiri tse bitswang di-waiver tse re dumellang hore re sebetse
itse ha maponesa ona ha sa fihla a fihla bontsha hore dipampiri tseno ke di-fake ha di sebetse ho hang ba hlile ba re tsenono ha di sebetse moemedi wa Lesotho nahe profinseng e ya Natal le ntate sa tshedisitswe ha isa fose o la fihla mo no kotla ha o no kotla beke yesterday a fihla bontsha hore hlile ntho tseno ke di-fake ntho tseno ha di a lokela batho bana di loketse batho ba kganna bo diterene di loketse manese di loketse matitjhere le rona mafutsana hlile ntho tseno di sa re tshwanela ho hang jale ha bontsha e le tokomane ya mokunyata tje o le di fumane bang re di etsa ke go masese Durban re di etsa Durban go masese teng hantle ya ba ka morao re a tsho jwalo a re e hlile taba tseo ke mokwele ya ba o re ho o le tshepisa hore ho tla etsahala bang ka neta ha re tshepisi dithotlo mona ka mpa kwana phone ya hae nakong e a neng a e tla re hlile ditaba tseo a lengolo leo ha le a dumelle kapa tokomane eo e ka thoko molao o ne a tlile o lona kapa le ntse le bua le yena ka mehala ne re mo founela a qeteletse a tlile ho tla la qeteletse a tlile fela he a fetela gona le khotelleno le mono a fihla kopana le batho ba jwale ka bana le khotla la teng ka bana mona mo re teng ke mahaeng le khotla la teng ke thumunyana fela o tla utlwa kore ke la diphapusi tse pedi ke la diphapusi tse pedi o no ntse re phetela ya ba ho etsahala ba pampiri tsena tsa rona ke pedi bana ba ne se ba tshwaro ka dipampiri tseo bana ba qeteletse ba isitswe le kgotelle le toropong mona mo ho la founelwa ho masese ona masese gore Durban ya bontsha ai dipampiri tsena ha se fake empa mme e la wena a link e lo ba ka kena ka yona ya ha ba se ba bona gore link eo ya sebetsa be se ba re system ya bona lona ya wela ka monana ba lokolla bana ba bahlano bo hola thwe dipampiri di nepaitse go tloa mona ha o sobe ha ona batho ba lokollwang ho hang ba tse ba nyawo ya bona maobane nyawo ya bona ba ne ba ile ka lekgotleng nyawo ya bona e kgutliseditse ba fa e motla bo 2017 e motla bo 2018 e motla bo 2019 ntho tsa tseno ba tla ba fuwa letsatsi la 17 19 ntate bale bothata bo bong ha be re kopana le bona mokamedi wa mo ho ena hona mo ba leng teng o la re bitsa ha ba le teng ya ba a wanya ntse ba kwaletseng ka ilong ba bang ha re tswe mo ba teng hona bale bele bana ba haufi le rona mo ha bana mesangwana ha bana ntho tse ba di sebedisang ha ba di nako ha bana dijo ha re isitse dijo mo ha o kena le khotleng mo fela so ntse o kopana le moqomo o thudijo tse di tshele ka mo la bona tsang ka bo khotla ka no ka fela o tshwana le maobane ba bana ha tswa ka khotla ne ba kopa dijo ba batla dijo ha dijo ba fuwa dijo tse nyane tsena tse re ba rakelang tsona ha ba di batle moqomo o beuwe mo le thudi di tshele ka teng ke la di khalla kapa le di bea ka mo ada ne nda utlwo a ke re dikentse ka hara plastic o tla botho mohlomong di fase le di tlabe di dungotse mabitso ho sane ho seng o bona hona bele ka 10 ke tlotla ke ya tswa ha ke fihla mo do thola go di lo lahla di ala go bona ka bona sentse ba kgathatse ba di ratang ka hora le sho ba kipikipi mo le mazimba to ba ka mazimba ma kipikipi ba lo alahla ile hore se o se bolelang ke hore o le ba bona ka hora le shome le teng ha ba ka hora ya le shome le motsomo fela le teng ha ba batla ba ne beke na FDN o la sa re betsa mo ka me dia ha ile ba sotho bona ha le sa hlotse le ba bona empa ya bana ba sana ba dumella hore se ba bona le ha re sa tseba hore bana ba bona la boraro la bohlano mme le fumane boemo ba bona bo le jwang ha bo hantle re tsetse setshwantsho le re utlwisise ha hore ha bo hantle o hlalosa jwang
a ke re batho ba le mesebetsing bana ntho tsa bana di alahlwa ha bana dithaole ha re tsebe gore ba sebedisa dithaole ha o fihla bana motho tla ba re ke go bontele thaole ke go bontele le borashi ba meno ha o ha di a fihla ba tla ba tsothi fela di be mmono ha o fihla o thola gore di bodile ke tlo fa mohlala beke fitileng e re tswa la bobedi ha re na re o na le mme mong enyewe ya hae la kgutlisetswa morao ene mme lo kana go o na le mofu ha tsebe go monna hae mono o hlokahetse o na tshwere jwale ha le atle o ntsa tshwere lona jwale yala ha ona mogoro a ka hlalosetsa go tsebe le monna ha o hlokahetse bana maponesa se ntho ba e dumellana le yone ha tsebe go teng ka toropo ka mona fela ha tsebe go monna hae ke mofu ha re ke re tle mona ka mora hore jwale mo boemedi bo ba Lesotho mo Natala bo ke bo lehlwele mme jwale le bo le bontshe hore a ditokamane tsa di sebedisang ehlile ho banahala jwale dina le phoso mona le mane le hoja lona le re di nkile mo le ka le la tsa lehae le ne le la tseba jwang hore le lokela ho anka ditokamane mo kapa ehlile ke taba e tsebahalang hore ha le sebetsa difemeng tseo tsa ka mo le tla fuwa ditokamane tseo mo le ka le la tsa lehae ona mona na taba di mona na hona le phepetso tsa body app go tshwana le ba mantse ba tsile mona ba fitla ba di etsa Pretoria Pretoria di a etsa yone tsa Pretoria di tugu ba ke 4000 mona re di etsa ka 2.5 mono well ha le Pretoria le lefa dikete tse 4 empa mona le etsa ka dikete tse 2.5 e o dumella ho sebetsa mo nako e kae e dumella ho sebetsa nako ya selemo ka mara nako ya selemo o tla go ka hape lo etsa yo o betse hape o lefa magolwana dikete tsane tse 2.5 Mathato Mamedi wa putsalatso ya mo Afrika metsotso ya rona emene ka mora elishumele metso emene ka mora hora ya elishumele metso emihlano ka mora hora ya bosupa Mathato ha re ke re tle mona he ke utlwisise o re vele ka mora selemo le o boela hape o le fa hape fela he ne re sa tsebo gore na a ke re ha so ka selwa ke na go bana se ntho e leng khale kheyentse a tla go e etsa jona ha o tsebo gore na ha o so lo ntšhafatsa ka bokae ba tshwereng ke ba tshwereng ditokomane tse tshwanang le tseo lona le nang le tsona ke ba tshwereng ditokomane tse re nang le tsona boemong bona ba ditaba mme o ka akareletsa ditaba tsa hao ka horeng anetse ke nna ne ke ile tsa go musha Lesotho gore mohlomong ha le tona la go mafes mpe le ke mona le tlotla le la tsala hae hlemme Mathato ba tsale hae ba ntse ba tle mona Natala ba tsotla ba kopana le bana ba mona Natala bana ba mo mona ha bo gotle bana ya le go sontso tlo kwala ifeme mona batho ba ya ene re sentse re bona gore ha fe ya Basotho ya sala ditoronko mo go ga re le gore ba sala mona Natala se ba tlo sala ka ditoronkong ka mono bana hona le nne mo kala bobedi bona ga ba le go tseng mo a ke re bela o tlo bona go re patetse le motho a ba tolekela ha re sebedisa lentswe le fa ha re sebedisa lentswe le fa re file le toloko ya go fela e ba tolekele ka mono e ba tolekela puo e sebediswang o re ba utlwisisa puo e sebediswang so re na le go tla le reng go bona jale le file bokae toloko eo
motho le motho o ntsha 300 jwale ha ke tsebe bona ke batho ba kae ba tshitse ngwana o wa ntsha 300 wa ntsha 300 jwale mme mong hona monitse ha botswa hona o ipona le molato a ba dumela ke ipona ke le molato wa hlotse kgontse go yena he o sa tsamaile o sa di siko mona ha ga tselo gona sekwebo sa hae ka hlola hae lo iphethela kae ha re ke re tla tabeng ya bukana ya ho eta na bona bana le dibukana tsa ho eta waiver ha o etse o sena bukana ya ho eta waiver e tsamaya le bukana ya ho eta bana hona mokgwa o ka etsa o sena bukana ya ho eta phethela he rutlo na o phethela ka horeng ane ke na go kopa mmuso wa Lesotho go re thuse ka tsela tsohle tse ka thusa ka tsona bana hona bele re tlogotsi mona ha se tse Basotho fela ha tletse mohlogona go dula le bona go tlhoile Basotho ke le phela le ba feng re phela le ke batho ba Malawi ke batho ba Zimbabwe haholo a tle le difeme mona mo ka fetang tera se tsa le mohlobona wa Malawi ke difeme tse ho kae tse Mandeni mme go tropo ya Natal mme ya Natal re lebile haholo mme ha eba o so phethetse ditaba tsa ha utlwa ka ona taba e re sileng ditabeng tsa rona tate ka neta hae ke le ulo utlana lolo Mameri wa Putsalatso ya mo Afrika o mpe o re inele matsoho metsing e ka nna ya ba hona le mo e ka bampuisano ya rona ha entle haholo wa tseba hona le nako ya hore jwale ebe maqhubu kapa marangrang ana a etsetsa ona hoseng hoja ditaba di hlopheile wena momamedi wa Putsalatso ya mo Afrika Mameri re ipapisitse le ditaba tsa banna le basadi ba difeme ba tlang ho fellwa ke mosebetsi ba felletswe ke ona le Basotho ba Afrika Borwa ba phaladiswang le ho hlahlelwa ditjhankaneng le mesebetsi e felang le ka reng le maparamente metseng ya lona ka ho fapakana ke yona taba e re tlahle re tlotla re utlwa ka jeno ka hare ho parlamente ya setjhaba ka mora hore re ke re qoqe le Basotho bana ba mane Afrika Borwa Natal wena momamedi wa Putsalatso ya mo Afrika ere ke potele ka mona fela ha ke khutla ke tlabe se ko amohela nomorong ya 21 kapa 21 tharo Rametau nomorong ya 4 ha ho letho tharo robedi nne robedi re kgutlisa khotso ya malapa re thusana ka moriana o tisang mesifa ya botona bomme le lona ha re a le lebala re kgutlisa boitshepo ba lona re letsetse o kgathatswa ke serame sa masapo diphio sesom o na le bolebadi la batswadi rekelang bana ba lona di-memory boostera tloho le wena re o thuse re se re thusitse ba bangata dihwai ke nako ya ho phethola lekote ra sehla ka lwetse e thwasitse ha re ntsheng mehuma re ya masimong na thepa ya hao ya temo e na le bothata ditara tsa hao di makgome kapa di robehile kapa di nyamelletse moo ho sa tsejweng re ka o thusa ho fumana tse ntjha bakeng sa mehuma ya hao taba eo e bonolo re letsetse nomorong ya 4 ha hona letho ha hona letho ha hona letho ha hona letho tshelela ha hona letho re melehetse sa hao re fumaneha ka dinako tsohle maseru le mokgotlong le lona ba dibaka tse ding ha re se morao Mameri wa Putsalatso ya mo Afrika khotso Ndatwa sa magi mapiji mona mo parlamente ke o mo parlamente wa ho kae ntate mo parlamente wa piji mona tate ndawa ze nari bulala ngitete mo natala mo ndate jimale hizo jo hana mapolesa no atshara mbatwana ndate ha bona ga sotile ha mo la shira bale hizo mapolesa no
taba le tsa di taba tsa nnete teng ntate mapolesa a South Africa ha dumelle batho ha o tlo bona ba tshwaruwa ba ka moo ba Basotho ntate tshwaro e ka moo tshwaro e ntse haholo ntate ka moo jwale le bo se tleng sena la ka sokala la ka moo a ile mo la santsa tsuya boemo mo ntate Josefa jalo ka mo parlamente o ka re ho tsue ka lefeng ha le na dewa muso bona go di itse wala ke la ke phela maputso mo ntate za dile tsa di batho ba tshaba hana mo go so di tse di go panga di la mo hana di tla ke mo la hapla ka Lesotho ba polesa le mo ba batho ba tshwara hana mo za dile tsa di wa ne di ya ga ma di la itshogora ba di ma polesa ni khatsene go wa nye sima go di tla le tse di go itse ntate mo so mo kana mo la Basotho ba ba fuwe to mari ntate Josefa o ile mo parlamente wa Maputswe kgotso di swa ga bona ntate ga le bona mo parlamente mamu bula le ntate mo la kwa ganto andade yo mo parlamente a Masosa mo parlamento a Masosa ntate sana ntate o isa mona ke o eletsa mmuso a ko mamele seboko sa batho ba natala mono ka taba tsa mesebetsi o ye mmuso ya kopa ra ratela a ko ntse mohaua gore o ko thusa batho bana gobane mmuso batho bana ba o kgethile gore o tlo ba thusa o yere a kopa ra o ratela mmuso a ko thuse batho bana ba modimo ke na lo kgotso mo parlamente mo wa ho kae kolonya mona bakeng tsa ditšhaba o kolonya ngwana mme le ditso la ka ke dumela le leng ke phoso mhlomphedi mema ntate jwalo ka buitse boidemfedi ke nka tsapeletsa fela fela wele banna se jwale jwale dipolokwa le ona go a setinya gore o ska etsa batho tjena o ba tsena jwale ya o qetela tjena ya gore ba mo kwaletse a ke ba mo kwaletse gore ba tlo sotla batho wele wena wa tsa ka ntle letona wena monna a ko mpo bona mokgwa gore na o etsa jwang le wena wa le hae wena monna a se believe a ke tse ka ga se believe ke mo Africa wele se bana ja le kopa wele a tantsa batho ba itseng tsene ba yetsuang le di teng bana le tsona le tsabane le business tsa lona le di tendera tsa lona ba ne tsona ke sešo motlhompe wena tsona go wele ntate a go nagane ka mogomong go se batho bana ba ka tlasa hao bana ba o tsetsang ba o eletsang gore ka tsaba ke di ga wena a go tsena ba ka se tsa tsena ba ntse ba lebeletse go tota go ka tsa butsana ha e hape wele ntate a go ntse ga pela ka batho bana ba teng ntate ke tsame ke tsaba batho ba ba ke sa le ba tshwarwa mono ba ne ba le mosebetsing wa tsaba ba tlhola batho ba mo go itenne ka ofela ya ba gutla ga bana letho fela ba tsile malapa mona ba tsile bana mona ba tlameha gore ba tsebise bana ka nnete ntshena ga e ntle go uetseng e botlhoko e kana motho a ka lwana ga a fitlha bogogong mono a tsela gore a le kentshetsang pasa ka nnete le botlhoko ngwana mme o ja batho bana ba nagana ka mogomong ka nnete ene ba etsang setšhaba ke sešo se tshabegang ke a leboang tate obane ga ona mesebetsi serame o ja onoke batho bana ba re batho ba nantse ba ba tlhantse ba mathata ba dio ba ilo batlela bana ba bona dijo mokgwa o tila mona di-family dikwetse ga gona mo batho bana ba nkang teng ka gore ke yona ntho nka e buang fela ke utlwile botlhoko ntate a ke mamela mosadi eno a bolela ke sotse batho ba seetsetswang mono wa e utlwa gore na ga e se le nna ke ntho nngwe ntho e tsalang jale bana ba utlwetse monate ba otlang lekabo ba gaufinyane le mmuso ga ba tsoteleile ba eletse le mmuso ona gore o se ka nna etsa ntho tse tsenang ga ke utlwe batho ba ntse ba tirela ka mmusong ka sesotse we a leboa mohlomphehi phohlo
Yes, what you want and how we see. tate kgotso mamedi wa phutsalatso ya mo Afrika ntate Mopagamende kwa bulimata e molanda ke ntate mo lefifi mo. mohlompe molefi Ye. Ntate. Esile ikaetsa la tšaba wa ile batho ba ba ka pele ba bušana le matona a teng a bušana mmusona ba dire thola ntate. o so o ile kae mamedi metsotso ya rona e 28 ka mora hora ya bosupa re ntse re le ka hare ho parlamente ya setjhaba kgotso Ke mo di go dire ya wala le ke mara le felle ke le wona wa itla ke gaoa matsa ke la mo Afrika. ke la o kae leo le timona mohlompe molefi Le ke le ba la mo Afrika. oh Ya ku ale bo ke la boraro ka jeno o lokela o kene boitimong bo matla o be o apare tsohle tse reng phutsalatso o tle ke la nna la o kgathatsa le timona leng Igual mkwela ke ka yetsa taba e. Ndati. Atuma ku wetsi. Ba futhi wa ta fa wa ndati. Afrika borwa. Awana o tsotellwa da ba ba sa yiba bo no ba ba tsotsa ba tsotelle ba futhi ba bo. O kwa tlo tsira li ye mo wa ba tlogwenteng. O tla kwa tsela ba ba tse matheta ba tlo tsotsa mama o taya mama o ile. Batho ba ba tsotelle ntate bana bana ga le tsotso ntate. Ha o data una go ya ta be la ine ai pheti ula pheti ya gore o tlo tsa di feme o tlo ga di go yi feme mora o tlo ba hala matlo a tsa go tla ba ba ile mo ba ntse matla wa ntate me se le tsela ai tse di ngata e masuma ki ma go la tsitse ai ne ba ite mo me se le dio o go be tsaka sa le ke na ntate ya ne tsela ga ba bongo ga sa e tsanga ya e tsanga ai na ki dimelo ba bongo sa tsela ai ne ba bona bushambo matura a makongo sa ka sa ma ka Afrika mo ka sa ba kutla lo mo hawa o wele le ba jile matsazi wele ka ntse mmuso ba le tlo mui a go ba tsaka la ba fuma nze tsagelo o ndadi ha ba le getsa le potso mo no bona jwale ba khutsi le mo de tsano na le tura o ba go petse tsaga ba sa le mo mela tsaya ba dire thola ba ile maki ja tate ja le bua tate mamedi ke halofo ka mora hora ya bosupa ke mejolo ya ngaka mo senje le lebeletse go ke tla utlwa jwang le buela go nka nako e le nngwe ngwakwa a go mpolelele gona go etsana eng mo please morena ne re ilo arula tšhelete ya mokgatlo motho ene o re ifa tšhelete ya fake yo morena o wela ke pelo go ba tse ka ntse ba tse ecocash e na le mokgwa o sireletsegileng wa go boloka tšhelete ya mokgatlo ka ecocash mekgatlo account go bula account ena ke mahala mme ditho tsa mokgatlo kaofela di fumana ponaletso ya tšhelete e ka hara account le gore na go ntse go etsagala eng o ka kgona go bona mekgatlo yohle yeo o e keneng ka hara ecocash mekgatlo account ecocash mekgatlo account e fumaneha ka hara ecocash app difonong tsa android le iphone fumana dintlha tse ding ka botlalo ka ho letsetsa 198 mahala Sasai Econet Financial Services, simplified payments every day, everywhere. Ge sale motho a tswa ka ditlakana fela a sa ite tšhelete jwale ke fumane monono Pompelo o data ke bopalo ka phuthelo ena gore dithekiso tsa rona di tlolelletse go nyoloha ke tla lefa le kunutu ha re ntse re tswela pele mme PS setšhaba se metseng se re se fumane molaetsa wa rona o feletse ka phutsalatso ya moafrika se thabile hei ntshwarele ke lebetse ke PS fela re nepe puo go tloga mmarakeng go ya di-boardroom tsa mekgatlo e ikemetseng dikgwebo le makala a mmuso ipapise le moafrika FM molaetsa wa gago o anele Lesotho re letsetse gona jwale ho 64 ha ho letho robong nngwe mo Africa FM nkokonono ya gaso
Amerika ho marangrang a rona a phutsalatso ke a bona wena a nna tshemane o re nteo Basotho ba iphela mono ikare ha re buse Lesotho mona tsietsi ntshwane chepuso ena ebe e tla mamela sello se sa Basotho ba Afrika Borwaneng ntswaki mareka o re jo re sotlehile rona Basotho re ka hare ho parliament ya setjhaba momamedi khotso ha ke a utlwa hantle hore na mo hlomphe imam mo hlomphe itaba le tsie ha o parliament o kae yana Mameri o khawile jwale khotso ndade ya ndade tla ana ebe hlaloso pha ya motho sport o bona mana le kopano e ntle e senyakanyetse ka gona ha e jwale ha re tsebe hore na hobane Basotho ba sohle ka mokgwa ona fela ba na le senyakanyetse ka le ha o le jwalo a ke le bona na le polosa Basotho jwa hobane ka nnete Basotho bano ke bona ba le ba maobane ba le petile hore le puso ba o lona le jelle ba lakela matsoing ka jwa ya moo le bona hona le tsa jwa ka nnete mona teng ka le tshitsa etseng a je tsholo bana ke galemetse ke khatetse jwale ke ta go a le ba mhlompe itlare khotso naka lisile yebo kuno mutani sia muthu wa mo parliament o kae parliament wa mboso a tsotsa thuto a le ba mhlompe ikolo ya mohanaka hai tineka ba le mantja mangata ane nka utlwa katakata hla mo hobane ke a tseba o ditsa maisantsa le hona mona o tla utlwa a re ena metsutsonyane mehlano ke tsile ba tshwana ba kwana ha ona nnete tabeng tse ba buang ke batho ba hai ha re sa tseba ntate ga sa ka tshaba le ho bua gone bokolong motho hoba be se ka khatlasela mmuso batho ba teng ba hla mona ba tlo tshireletsa ba tla o etsa hore kgale yetsa ha ka gonyane Basotho bona ba kgetha hobane ba re he go utlwile ka sa ba damosa ba le bona ba hla ba o etsa hore kgale di etsa ha ba le ga o so botsa hore na kgale di etsa ha kgale Basotho ho se ba di tsena ga gana ha ona mo ba hlang le teng ba di kwetso kgale ba ke a empa da tema tekane Basotho ba ka mo kgetha ko ba lona ba je tsore le sela le mo hae ba se rumo ya tsale ba tsetedi ba kae ba eme ka hodima mo go ka mo ba eme tse fela nke puso ha e sa le ba ema o fitlhela le o di ka tsela le bere se ka tshepo utsana o tsile be tsa tla hlaba re le botekelele ntate wa ka bana ba nyora go tsa tlhoa mo ya fela ao ba go pa go wa ke da dikampa tsa empa le ao le jalo a nnete o nne ba ba di fenye ba natala tla ga bona ona motho a sa di boneng a ga tanna ha ina a poele Mosotho bane bana ba bona ba tsile bana ba bona ba tsile ntate ba ba le lekisa bophelo hana jwale e hlile ba tsile ka matla haholo gale ba bitsa ba tsa bana ba tswa bana ba ga tshete ya Lesotho nyane ba bitsa le yana bona ile ba hlile ba tsile bane ho sina mosebetsi ho hangagana ena ya nne ge le leletse
e makgolo a supileng ha o gore a o etse tona kgolo ga e makgolo a supileng makgolo a tshileng makgolo kapa dikete tse mashome a supileng e ka ha o utlwa gore ke dikete tse mashome a supileng a ba o jwetsa gore le mametse sekele le ena ha so se na tse dikete tse mashome a supileng o itse tse dikete tse mashome a tsheletseng a metso e mmedi di kae gona jwale ha re a bua e se ka re a gwakana empa le ha o le jwalo moatlho o sa tlo ba gaufinyana jwale selemo se le sena se tlang fela sa ka 2027 re a yang bathong kete tse 227 ee ntate re tla bona na batho ba ntse ba no kgetha ka o ba kitana ka kwana jwale re se re tshileng ka o lekana bane hana jwale a o tshi ba sa kgetha tse matekane fela le ba mo kgethileng re tshanga o tshang ya re ke jamela ha e ha ona puso ra le ba mhlompe ikolo mameri wa putsalatso ya mo Afrika metsotso e mashome a mabedi a metso e mmedi re ya horeng ya borobedi ma Afrika khotso dumela ntate nnete ana mo parlamento ka ntate nnete ke dilwa ga bona ke mo parlamento wa kena ga bona hlompe ikena ka nne nna ke go ba ke abela ngwa tsa ba ditau ba ntse ba e mo mo tsitsa ba tswa ba bo o bane tsetelo le tsa ba tsetela ba ya mo ba tswa lo tsitsa tsa tala bane ke a utlwa lo ja ba tsana ba ya le bona o elelo re ka nna ba o batla katella ba bola we ke tla pela ka ke yone nda ga le ba mhlompe ikena mameri metsotso ya rona e mashome a mabedi a metso o mong re ya horeng ya borobedi ma Afrika khotso ndade ki mutulang parlamento a wo hlompe mutaba jadi batho ba magala ba di tseding South Africa ba se tlile go mme go ka ba le go kuline an galena mahali o re moemedi wa mmuso wa Lesotho o itse itokomane le isi impa neno o hape ine paitse ha ba yana tsana bona bebe ntshedile paitse wa tseba khana le makata ha fela leano wale ngatiwa ene na kuna za kale ana ho gore yena o ka tla go la batho ba bone tokomane ke tsi a re kuele hantle ndati kwesitse ngalo sabasina smathati tsitsi kwesitse ye hore matikane la meletsa ha kopane le mositi ya mokopane le mokotho o dula fatshe ba ita ka ba o tla ba ya South Africa o ba ni ene mokotho ke a le wata ra le ba mhlompe mtaba khotso tata ndate mango kae je mara ka tma ditemo o mo parlamente wa go kae mo parlamente wa go te mona le manzite ina mo parlamente wa manzite mhlompe imalagato yata ke gizile le tsalo ha ba hona le batho ba ntse ba tshwarwa South Africa puso yona e ka lebaka la mosebetsi barwana ba itse barwana ba Lesotho bana ba tlo fella ka gana ya Lesotho ka mona go latela gona ba tlo bula mosebetsi wa empa go bua ha o tshwane lo e ba bua fela ka molomo ha e le o phethatsa bo phethatsi a bo nda tsegame ditaba tse ka ntena tsa boleng tse nda tsegame re di kete segale
go re dikete tsa gale ma ba bona ha ba fana ka matsatsi ana o tshaka fela ka matsatsi ana so go bana ha o ka fumana ntse o sebetsa ka moo ntse o sebetsa o tlo tshwawa o tlo kana fela o nkile matsatsi ana a bona o tshaketse motho fela ka moo ai ntate ke gatatseile ke puso e o isanyena ntate wa ka dilele mogae tate mamedi wa Putsalatso ya Maafrika ke re fihla pheletsong ya lenaneo lena la parlamente ya setjhaba ka jeno mme wena mo mamedi wa Putsalatso ya Maafrika ho bile monate ha re bele re kopane hape hosane bo mamedi haebe bo monate ba mananeo a tlang ho latela aina Putsalatso ya Maafrika ho fihlela nako eo ha ebe e tshu khotso.